Real Kleinat Hangoino, Solitok Matren is Mikolai Balaka Shagoto Kumanjaka Koroksa Sikla, Patimung Saladi Puro, Bishram Gonsni, Adebashi Colony, Amtayo, Shagoto Kumanjak Sikla Nimung, Sanjib Atarjo, Nog Agortala, Radhanogor Amtayo, Shaimanka Agortalani Radhanogor Amtayo, Sanjib Atarjo, Nukuni, Borobaki Udepur Mata Bariwo, Tagmani, Railway Kleino, Bishram Gons Rail Station, Gana Adebashi Colony, Amtayo, Asum Sacholi, Tomatren is Mikolai Taka, Sanjib, Nukuni Borok Sirikokna Chansalaka, Borinagologi Adebashi Colony, Amtani. Lukoro Pati Mundogui, Bishamgons, Horbotana Bedikni Sebo Klajer no Koktama Horka, Horbotana Bedikni Sebo Klajer Shago Kumaza Sikla no Kotsawi, Bishamgons Pulaver Shakam Kento Langai Tanka, Aronisimi, Bele Shakami, and Mobe Shago Kumaza Sikla no Zibi Shakanogo, Refer Klajaka, Shawimanka, Solitama, Trentni Dogla Mobasawi, Facebook, Reels Namla Tangino Rel Nisimino Kalai Tanka, Sanjib Asajo. রাধানগর থেকে মাথা বাজেতেছিলাম দুয়ারের সামনে বসে শীতকে বেড়ে গেছে বিশাল আর বিশ্রামগঞ্জ এরপরে বেড়ে গেছে অনেকটা দূরে গেছে একটা ছেলে পড়ে গেছে ইয়াতে দৌড়ে আসছি অনেকটা দৌড়ে আসছি আর জঙ্গল উপরে পূজা ভাই খুশি জঙ্গলতে